least among the peoples. Sing unto him, sing psalms unto him, talk all his wondrous works. This is the word of God. Respected chairman of our campus and his colleagues, and my dear friends present here. First of all, greetings to you all in the name of God. Alhushe, alhushe. Hallelujah, Jisai ki yo akito. Ushi kim thaye. Alhu ki kimi ke te ki je ke ne wono shikim the. Ni una to pa hi bo hoti ne ko ta kyo la ke so. Ho ko to na ki shakha ma ke te me ko to la ke hong kim the respect yo khun ja ye am ke. Ni ko bla kim ti ho to me ne ke o ka ka kum to ma le re se ni mo hu the na ki shakha shi respect ye. Nazar na ma Jisu chala na a ka ka a kum ta ma re ko sul ga ye. Respected chairperson, seniors, my esteemed colleagues, ladies and gentlemen, ami khan bhal para bhabna kuri saise koile toh, ami khan je etu 2024 te bi Isor tu kiman ami khan ke bless kuri dise. Kiman jon muri kena ase, kiman jon dukh pai kena thakise 2024 te. Hoile bi Isor para apuni ke ami ke inika bhal time di kena inika khushi para thakibole dia toh, we should be very much grateful to him all the time. Ami khan la gathering toh not for the sake of gathering. Yate campus te ami khan, we had a different tribes, different denominations, different faiths, different beliefs, different religion. Nijor nijor laga religion laga festival nohoile bi nijor laga etu worship tu kuri thake. Ami khan yate campus te thakile bi kun ke bi kun ki ase ami khan bhal para najane. Nijor laga kam te jai, nijor ghor te bohe. Hoile bi ek saal te ek bar ami khan ke enika gathering kuribole dia tu ekjon ekjon ke china jana kuribole, ekjon ke morom kuribole, ja time te, aha time te, log pa time te, hi, hello hoile bi kobo nimite moikhan etu gathering kuri ase. Manu bishi ase hoile bi china jana manu nai. Kunba tu jani thakibo, kunba tu najani kena thakibo, hoile bi enika gathering time te ami khan laga ekta china jana aro age te loi jabo nimite etu gathering la purpose ase. Apuni khan nathaka nimite nohoi, ghor te kiba kura la nohoi, hoile bi ami khan choto moto hoile bi eki logo contribute kuri kena ekta family ase koi kena sharing kuribo nimite etu laga organize kuri. Sob ghor te decoration bhal para kurise hoile bi sobse best three, third prize C2 khan ahi kena loi dibi. Second prize for the best building decoration, B6. The first prize for the best building decoration. Just guess it. B7. Bhal manu khan, executive khan ki hoile bi bishi mon di kena kam kura khan ke olop olop hoile bi prize dibole ase. Mister Ranjit, ami khan la information secretary. Etia Mister Robin, waterman. Etia tu Mister Kibo Shohek, gatekeeper. Yate mo, ami khan dai. ekdom mon di kena kam kuri thake, etu karne dangor hoi kena bhal ase. Thank you, sir. Thank you so much, everyone. Have a wonderful night. Highlight of 2024, Mrs. Rosali. Good evening, everyone. 2024 laga toh April para etia tak ki hoise etu toh moi ekta ekta para puribo. 2024 April, Ser Bihupu East Tema laga time te, tai April te tai hand over kura piche tai purchase 100 new plastic chairs. Moi etia boha toh 100 new plastic chairs kinishe. First, moi la Ser laga te eman kam dangor kura toh water problem. Age te toh ekta motor he use kurishe. Era moi bishi chakar olaishe. Ekta, duita thakishe, ekta toh not working, repair kura nai. Ekta para working. Hoile bi Ser aha logot ekta toh repair kurina kuribo dishe. Hoile etu bi sufficient nohoi, brand new ekta. Etia tinta machine para work kura ase. Aru main filter bi clean kurishe, aru replacement of tui pani sand coil initiated by our chairman. Aru grass cutter machine kinishe for regular maintenance of campus park. Aru 16 mm electric wire and switchboard connection at the campus park. Etu badminton te 16 mm wire hali kena inverter connection hoi na eneka aram para mohan jai ase. Aru clean and clear drainage for whole campus by hiring 12 laborers for 12 days. Aru campus park more than five times sapha kurishe. Mass social work conducted two times, summer te ekbar, winter te. Aru medical camp in collaboration with the Youth Fit Medical Camp conducted inside the campus. Young Fit khan para ahina medical camp hoishe this year. Aru mosquito net distribute kurishe to all the household in collaboration with malaria department. And then home visitation to sick friends and the bereaved families. And lastly, we have organized, today we are hosting 15th Advent New Year. So till now, many well-wishers, donors, prayer supporters, young and old, have contributed so much to live in harmony and to stand united in spirit. So let's continue giving cooperation to rental housing complex campus members. Thank you. I can't blame you for hoping it all works out the right way instead. But it's no secret, I know that we can keep it beside this picture of you and I. But I could breathe and relieve the anxiety just knowing you'll always be mine. Maybe I believe in the language of love. It's written in the heavens and the stars up above. It takes a little patience, but if you give enough, it'll work out right. Maybe there is something you and I can do. Just try to close your eyes, make believe that it's true. I know that it's waiting there for just me and you in the air tonight. There's a magic we cannot see. It's there whispering to you and to me. All I know is that we have to believe in us. Maybe I believe in the language of love. It's written in the heavens and the stars up above. It takes a little patience, but if you give enough, it'll work out right. Maybe there is something you and I can do. Just try to close your eyes, make believe that it's true. I know that it's waiting there for just me and you in the air tonight. It just takes a little time. She might able not to drink this thanda. This is too suggestive. Yeah, thanda. Four, four, four. Four, kun ase? Four, four, four. Three. It's a shame I can't change. Maybe the best parent of the year. Kunba kagos te the best parent of the year 2025 likhishile, etu ahibi. The best parent of the year 2024 likhina ase. The best parent of the year. Just know you'll always be mine. Maybe I believe in the Tai paise best parent of the year. Tero bacha khan ahibi, mota maiki bacha hi. No mind kuribi. Ekta, ekta ho pabo. It just takes a little time. Kun para I am the best child of 2024 likhi kena ase, etu ahibi. Okay. Simen para paise. Tai nijor kobo. I'm the best child of 2024. Tai koise, I am the best child of 2024. Alarm clock. Ekjam buji ase, tura uthai dibo de. It's okay. Okay, it's all for lucky draw. It all works out the right way instead. It's no secret, I know that we can keep it beside this picture of you and I. But I could breathe and relieve the anxiety just knowing you'll always be mine. Maybe I believe in the language of love. It's written in the heavens and the stars up above. It takes a little patience, but if you give enough, it'll work out right. Maybe there's something you and I can do. Just try to close your eyes and believe that it's true. I know that it's waiting there for just me and you in the air tonight. There's a magic we cannot see. It's there whispering to you and to me. All I know is that we have to believe in us. Maybe